Димаш Құдайберген. Сәлем. Армысың елім? Кең байтақ жерім. Баршаға сәлем беремін. Көңіл күй керім. Жүрекке сенім. Ғажайып күйге енемін. Сөз басы сәлем. Қабыл ал әлем, жанымның әппақ жалауын. Бірлігі бар ел, лаулатшы ән алауын. Өрнектеп жүрмен, жазайық бірге. Әлемде бірлік дастанын, қосылып тілек. Жүрек пен жүрек, шарықтай берсін асқағын. Асығып жеткен, мейірін төккен, сіздерге әнім дарнаймын. Қалықтап көкке, қыран құстай самғаймын. Жазайын